Aleluya, Salmo 63. El pastor refería algo muy importante en esta noche sobre el fuego que simboliza la presencia de Dios, y en estos simbolismos está el fuego que purifica, está también el agua, amén, que limpia, que transforma, que nos sacia también, que simboliza también el Espíritu Santo, como ríos de agua viva en nuestros corazones. Ya en usted está esa presencia, hermano. Usted es un hijo de Dios, está esa presencia ahí. Debe permitir que fluyan esos ríos, que corran esos ríos de agua viva. El aceite también, como esa unción fresca en nuestras vidas. Vamos a leer esta palabra muy hermosa. Salmo 63, versículo 1. ¿Están todos ubicados? Dice la palabra de Dios: Dios mío eres tú. De madrugada te buscaré. Mi alma tiene sed de ti, mi carne te anhela en tierra seca y árida donde no hay aguas. A ver, todos, por favor. Dios. Amén. Ahora leámoslo como si fuera usted el que estuviera escribiendo estas palabras. Como si fuera usted el necesitado de estas palabras. A ver, Dios mío eres tú. De madrugada te buscaré. Mi alma tiene sed de ti. Mi carne te anhela en tierra seca y árida donde no hay aguas. Amén. Siéntese, por favor. Quiero saludar a nuestro hermano amén, que conozco también, pues le distingo también. Un tiempo fue pastor y administró mi familia y que también le recuerdan mucho ahí en esa congregación, y aquí también ustedes están recibiendo esa bendición. Antes de San Luis Los Orígenes, amén, hoy está con ustedes acá administrando. Y también mi familia le saluda a ellos, la hermana Nancy, Angie, y también sus hermanos Jordan también, David, que está por ahí también. Dios los bendiga a ellos en el nombre de Jesús. Al comité de jóvenes, Dios les bendiga también a ellos por esta invitación. Y a cada congregación, bueno, están de aquí de Tibú La Unión, Tibú Técnico, amén, de Barrio Largo. ¿De dónde más? De Rudecindo Soto. Yo vengo de Rudecindo Soto. Amén, actualmente estoy pastoreando en Rudecindo Soto, y también Dios me permite estar aquí en esta noche. Bueno, mis hermanos, quiero tomar unas palabras que dijo el pastor, que son muy ciertas. La verdad, nosotros creemos que hay una fuente corriendo en esta iglesia. Creemos en un Dios vivo, verdadero, que no se esconde cuando alguien lo busca. Si alguien está interesado en esta hora, más de todo el comité del pastor, que usted sea lleno, es el mismo Dios. Incluso de usted mismo, Dios está interesado en llenarlo, en bautizar, incluso los amigos. A los amigos le damos la bienvenida en esta noche. Y de todas las cosas que usted puede experimentar en este mundo, hay algo que le hace falta experimentar, y es la presencia del Señor Jesús. Y cuando experimenta esa presencia, lo sopesará en la balanza con lo que ha experimentado en el mundo, y apenas disfrute la presencia de Dios, no podrá compararlo con nada en este mundo. Porque alguien que es impactado por el poder de Dios, no hay nada que sobrepase eso. Usted puede haber experimentado su cuerpo altas dosis de lo que sea, altos placeres de lo que sea. Puede decir, hay personas que dicen: ya probé eso, ya puedo morir en paz. Pero déjeme decirle, algo siempre le faltará al ser humano, y es la presencia bendita de Dios. Ese Dios que no está distante, sino que está cerca, también puede llenar su corazón. Y amigo, de pronto que no comprendan muchas cosas, como cantan, lloran, otros abren sus manos, pero ¿qué pasará con esta gente? Pues inténtalo también usted esta noche. Y bueno, yo voy a ver qué es ese Dios. Si Él también me quiere llenar a mí, pues aquí estoy. Estoy necesitado, tengo tantas cosas, y Dios de seguro lo va a llenar. Hace rato cantábamos una alabanza que tengo muy pendiente y muy afectada también,
y es tu Espíritu Santo en mí. Y yo conozco al hermano que compuso esa alabanza. Y yo estuve en un campamento donde participé como del comité de los jóvenes. Y recuerdo muy bien que en Antonia Santos, bueno, el lema para el campamento es Espíritu Santo en mí. Y se le legó un hermano que es compositor y músico, pero él no había hablado en lenguas, no había recibido el bautismo del Espíritu Santo. Y le dijeron, hermano, usted componga la alabanza del campamento y es para tal fecha. Y pasaron los días, un mes, 2 meses, hermano, más adelante. Cuando ya se acercaba el día, ya estaba próximo el día del campamento, digo, no, yo no me voy a comprometer, yo mejor voy a decir que no, que conmigo no cuenten. Incluso ni siquiera recibió el bautismo del Espíritu Santo, mejor voy a decir que no. Pero cuando fue a decir que no, algo le impulsó a decir, no, espérate, ¿por qué no te sientas y escribes? Dice él que se sentó y empezó a meditar eso, de que él no había recibido el bautismo del Espíritu Santo. Y empezó a escribir una alabanza con una petición y un clamor. Señor, aquí estoy postrado, porque solo quiero obedecer. Y ya usted sabe la alabanza. Y él expresa en unas palabras una petición que necesitaba su corazón. Y es, yo quiero ser lleno del bautismo del Espíritu Santo. Y en esta alabanza hago esa petición. Y empieza a escribir cada letra y cada petición. Pasa al campamento y se canta la alabanza. Y el hermano no recibe el bautismo del Espíritu Santo en el campamento. Pero unos meses, él pensando nuevamente en la letra y lo necesitado que estaba, empezó a clamarle a Dios y a buscarle. Y dice el hermano que se acostó pensando en todo esto, bueno, que recuerdo más bien. Y dice que estaba soñando y en el sueño, él decía, estaba hablando en lenguas. Cuando se despertó y estaba hablando en nuevas lenguas. Yo quiero decirle algo, para Dios no es imposible que usted en esta noche renueve fuerzas. Para Dios no es imposible que usted en esta noche hable por primera vez en nuevas lenguas. Puede llevar muchos años, pero si usted se dispone de recibir en esta noche, de seguro Dios lo va a llenar. Y yo quiero decirle algo más. No solamente la necesidad son para los que no han recibido el bautismo del Espíritu Santo hablando en nuevas lenguas, sino también de aquel que ya ha hablado, de aquel que ya también ha recibido, que está sirviendo, porque Dios tiene más. ¿Usted quiere más de Dios? ¿Quién quiere más de Dios en esta noche? ¿Quién quiere más de Dios en esta noche? Voy a decirle algo, eso se va a notar. El que quiere más de Dios se levanta. El que de verdad viene por algo de Dios se le va a notar desde ya en este momento, desde que iniciamos. Y considero, hermano, que si usted está aquí es porque está sediento de la presencia de Dios. Yo quiero predicar bajo este pensamiento del texto que leímos, porque, hermanos queridos, necesitamos que Dios nos llene, necesitamos que esa presencia nos cubra. Cuando hablamos de una persona que tiene sed, hablamos de alguien que está en un estado de necesidad, un estado urgente, un estado que no puede pasar por alto. Una persona con sed es una persona en un estado que le indica que no puede seguir haciendo lo que hace. ¿Alguno ha tenido en algún momento una sed extrema? ¿Cierto? Ha caminado, yo recuerdo cuando estaba en el Tarre, norte de Santander, caminando a esas montañas. Y cuando una vez hice una petición, estaba por allá con unos hermanos por montaña, caminando, hermano, y se nos acabó el líquido. Y caminé en el sol intenso. Hice una sola petición. Y en esas casas era muy raro que tuvieran luz, porque las casas por allá bien lejos, bien adentro en el Tarra. Y recuerdo que hice una petición como si yo no pudiera, pero yo la hice: Señor,
Yo miro la cara hacia la distancia. Señor, te voy a hacer una petición. Yo tengo mucha sed. Y de verdad pero no quiero agua de clima. Yo quiero agua fría, Señor Jesús. Pero no solamente quiero agua fría, quiero agua con sabor a limón, una buena limonada, y quiero que sea bien fría, y quiero que sacie esta sed. Y yo dije, bueno, pero llegando se me iba olvidando. Yo, bueno, así en agüita, yo esperando el agua al clima. Pero salen con un vaso. Yo miraba que ese vaso era aluminio, estaba sudando ese vaso. Yo dije, viene fría. Y venía la limonadita fría y cuando la probé, calmó mi sed. Uno cree que Dios no puede responder ciertas cosas. Uno cree que es muy imposible. Pero hay peticiones que parecen como muy sencillas. Pero cuando alguien está necesitado y la hace delante de Dios, Él no toma muy folclóricamente o muy deportivamente esa petición. Si alguien acá de verdad viene con el anhelo, hermano, Dios lo está viendo y está interesado en llenarlo aquí en esta noche. Alguien con una sed intensa no puede pasar por alto esa sed, tiene que parar. Si está trabajando en el campo y por mucho tiempo que tenga que abordar el trabajo, por mucha ocupación y esté tirando charapo tal vez, por mucha fuerza que tenga, el estado físico le va a reclamar agua. Y le va a decir, para, no puedes continuar, ve al cántaro y bebe todos los sorbos que pueda de agua. Y por más que quisiera, si siquiera se puede desmayar. Si quisiera continuar, hermano, su cuerpo no lo va a dejar, su estado se va a nublar, sus ojos se van a nublar, su estado anímico va a bajar de una vez, la lengua se lo va a hacer notar. ¿Por qué? Porque el cuerpo está diseñado de esta manera. Con agua, nuestro cuerpo prácticamente tiene de un 60 a un 80% de líquido, hermanos. Por eso usted constantemente tiene que estar tomando agua. Es una necesidad. Usted puede aguantar muchos días sin comer. Pero sin agua, quién sabe cuántos días puede aguantar una persona. 2, 3 por mucho. Si es que alcanza 3. Por eso, hermanos queridos, una persona físicamente no puede vivir la vida sin agua física. Por eso las fincas tienen mucho valor al lado de las corrientes de agua. Por eso los cultivos se benefician mucho. Yo estuve en un lugar visitando una vez, eso es por allá del Socorro hacia adentro, unas montañas del Socorro, y tienen cultivos de café, y de lo que más escasea, ya saben qué es, el agua. Y a veces nos servían agua, ¿y saben cómo venía el agua? Esa es turbia. ¿Y a quién le gusta tomar agua turbia? Yo iba a tomar, Señor, en tu santo nombre. Y para él no había más, era lo que había como tal. Yo quiero decirles en esta noche, hermanos queridos, que aquí no hay agua turbia, aquí no hay un Dios cualquiera, aquí hay un Dios que fluye en su presencia con una agua verdadera, aquí hay un Dios con una presencia maravillosa para nuestra vida. Por eso, hermano querido, el bautismo, la presencia del Espíritu Santo es una necesidad, no es una opción. Que llega el Evangelio, no, yo veo a ver si me lleno, yo veo a ver si me acerco, yo me bauticé, ya estoy aquí en el Evangelio, ya pertenezco, pero ahí el bautismo, el Espíritu Santo, pero no es una opción, es una necesidad. Yo quiero decirle, yo lo comparo de esta manera. Si usted estuviera cumpliendo años y está en la mesa, y en la mesa le colocan todos esos regalos para usted, ¿usted cuántos regalos abre? Si son para usted, ¿cuántos abre? Si hay 30 regalos, ¿cuántos abre usted? ¿Cuántos? No, pero ¿por qué todo? Que sea uno nomás, o los abre todos. ¿Se los abre todos? ¿Seguro? Claro, son para usted. Si se lo trajeron, se lo entregaron, es
esto es para usted. ¿Qué le corresponde? Tomarlo y abrirlo. Usted no pide permiso para abrirlo. ¿Por qué? Porque ya le pertenece. En este evangelio, en este camino, el Señor nos ha dado grandiosísimas bendiciones. No te conformes solamente con ser salvo. No te conformes con venir. Aquí hay mucho para alguien que necesita. Y si alguien está necesitado, el Señor tiene grandes bendiciones. No tomes eso como una opción. ¿Será que sí? ¿Será que no? Necesitas ser lleno. Necesitamos andar bajo la presencia del Espíritu Santo. El Señor nunca dijo, si ustedes quieren recibirlo. Si ustedes, no. El Señor dijo, no se vayan. Tienen que recibir esta presencia. No los dejaré huérfanos. Vendré a vosotros. No se vayan todavía. Estaban emocionados. Querían salir, pero espérense todavía. No es el momento de irse, discípulos. Tienen que ser llenos del Espíritu Santo. Aquí todos tenemos que ser llenos del Espíritu Santo. Los niños tienen que ser llenos del Espíritu Santo. Pero ¿qué actitud debe tener un sediento? Porque el pastor lo decía. Aquí podemos, hermanos, dar botes mortales. Aquí pueden ir hasta los ángeles. Es caso. Si alguien no tiene esa necesidad, si alguien no tiene ese deseo, hermano, pueden remover lo que sea, pero puedes perderte la bendición. Le puede echar la culpa al predicador, le puede echar la culpa a los distractores, le puede echar la culpa a lo que sea, pero donde un Dios ha derramado el Espíritu Santo y ha abierto una fuente poderosa, lo que nos corresponde es zambullirnos en esa fuente. Amén. Lo que dijo el hombre en el estanque es: no tengo quien me meta, porque solamente hay un ángel y remueve el agua y se me adelantan como tal. Oh, hermano querido, qué bueno esta dispensación, qué bueno este tiempo, porque el velo fue rasgado y la presencia de Dios quedó dispuesta para aquel que necesite. No hay que esperar que alguien me mueva, no espere que alguien. El hombre ese día esperaba que alguien lo metiera. Hay gente que espera eso, hay gente que espera que lo empuje, hay gente que espera que lo motive, hay gente que lo espera que le digan cosas bonitas, hay gente que espera tantas cosas. Pero déjeme decirle, hermano, no estamos esperando aquí, esto, aquello. Solamente ya está derramado el Espíritu Santo, y si alguien lo cree, ya puede hablar en esta hora por el poder del Espíritu Santo. Pero es importante su actitud, la actitud de un sediento. ¿Qué actitud tiene un sediento? ¿Qué actitudes debe tener alguien que quiere ser lleno? ¿Qué actitud debe tener un cristiano que anhele las bendiciones de Dios? ¿Cuál es su actitud? ¿Qué forma debe tener? Porque es que la gente dice que Dios tiene consentidos, pero no. Dios no tiene consentidos. Solamente que hay unos que se disponen más. Amén. Es que ¿por qué hace así? ¿Y por qué yo no? Dios no tiene preferidos. Él derramó su sangre para todos en el nombre de Jesús. Pero el que decide creer y se meta en este arroyo, hermanos, en este fuego, él recibirá la bendición de él. ¿Qué actitud debe tener un sediento? Lo primero es: debe reconocer su condición de sediento. Debe reconocer que está sediento. Mire, hermanos, de los problemas más grandes de una persona enferma físicamente es que reconozca que está enferma. Hay personas que están ¿estás enfermo? No estoy bien. Y la gente le dice: usted está enfermo, mire sus circunstancias. No, yo estoy bien. Vamos a, no, yo estoy bien. No reconoce su condición. Y el que no reconoce su condición no va a recibir la bendición.
Por eso lo primero que los amigos también deben estar acá, y cada hermano, es reconocer que yo necesito de Dios, que soy un sediento. Hoy estoy más necesitado que ayer. Mañana si me levanto estaré necesitado de la presencia de Dios. No vivas, hermano querido, ya acostumbrado ya a recibir, y con eso es suficiente. Cada día que nos levantamos es un día que necesitamos estar llenos de la presencia de Dios. ¿Por qué tomaste agua hoy? Si tomaste ayer, porque hoy tenías otra vez sed. ¿Por qué vas a tomar otra vez agua mañana? Porque el cuerpo te lo va a pedir. ¿Por qué buscas hoy en un culto un viernes y vienes acá? Yo considero que si usted se mueve hasta acá es porque algo lo impulsa a buscar de Dios, es porque algo lo impulsa a acercarse de Dios. Y qué bueno que en esta noche alguien empiece a mirar hacia adentro cómo está su corazón, qué tiene en su vida, qué hay en su alma, qué hay en su mente. Porque, hermano, reír frente a todos es muy fácil. Servir y movernos y poner la cara bonita frente a todos es muy fácil. Pero qué bueno, hermano, que usted identifique en esta hora: yo tengo una condición, tengo una necesidad, hay algo en mí que necesita de Dios. Hoy estoy sediento. Qué bueno que alguien en esta noche empiece a reconocer que necesita de Dios. Hay gente que pareciera que no necesitara de Dios. Amén. Está en el culto y eso. Eso es para los que están empezando. Eso es para los que acabaron de llegar al Evangelio. Yo ya llevo 20, yo ya recorrí este camino, yo ya he hablado muchas veces en lenguas, ya he visto milagros. Oh, hermano querido, yo también tengo un tiempo en este Evangelio. Y yo digo: Señor, yo necesito más de ti. No quiero, Padre mío, conformarme. Oh, yo quiero que me llenes, que me hagas hablar en nuevas lenguas. Si tienes algo para mí, yo lo quiero recibir en esta noche. No crean esta noche que estoy predicando solamente para ustedes. Hoy quien se para acá también necesita de este fuego celestial, de esta presencia. Tal vez alguien esté luchando con algo, no lo deje acercar, esté ahí batallando con un pensamiento, con alguna circunstancia, y esconderlo trae grandes problemas. El salmista, en el Salmo 32, el salmista David hace una expresión muy bonita. Ese hombre que era el rey, ese hombre que ministraba frente al pueblo, ese hombre tenía una necesidad muy urgente, y él trató de esconderla, trató de ocultarla. Pero ¿sabe qué dijo ese hombre? Dice: mientras callé, se envejecieron mis huesos en mi gemir todo el día. Por tanto, mi pecado te declaré y no encubrí mi iniquidad. Dije: confesaré mis transgresiones a Jehová, y tú perdonaste la maldad de mi pecado. Otra versión dice: mientras no te confesé mi pecado, las fuerzas se me fueron acabando de tanto llorar. Pero te confesé mi pecado y no oculté mi maldad. Me decidí a reconocer que había sido rebelde contigo, y tú, mi Dios, me perdonaste. El salmista se miró y dijo: algo me sabe. El salmista se tomó el tiempo. Yo hago el silencio para que usted se tome el tiempo. El salmista sabía su condición, sabía su tentación. Usted sabe su tentación en esta noche. Amén. Así es. Usted sabe su dificultad en esta noche. Usted sabe que lo tiene tan agobiado en esa casa que vive. Usted sabe lo que llora constantemente en las noches. Usted sabe por lo que pasa constantemente. Usted sabe lo que anhela su corazón. Él se dio cuenta de su estado. Entre más lo escondía, más se clamaba su alma. Mira, hermanos, cuando alguien quiere esconder algo, más se le nota.
Amén. Cuando alguien quiere ocultar algo más, se le nota como tal. Por eso en esta noche, qué bueno que nadie no oculte nada, sino que se abra completamente de Dios y le diga: aquí estoy tal como soy. Ahora mi vida, no quiero esconderte nada. Hoy te digo, te necesito, Padre. Y es que eso no está mal, hermanos. Somos seres humanos, tenemos retos, falencias, errores, cosas siempre por mejorar, y Dios las sabe. Dios lo conoce. Con Él las apariencias no funcionan. Él sabe tu condición. Él sabe cómo llegaste a esta hora. Él sabe cómo llegó a este alborado, a este lugar de predicación. Él sabe por lo que está pasando. Pero es que soy fulano de tal, es que hago eso. No importa quién seas, si estás acá y en esta tierra, necesitas que Dios te llene de su presencia. David era el rey, tenía tronos, tenía riquezas, tenía cosas colgadas ahí, tenía tantas cosas. Pero lo primero que David hizo cuando fue a gobernar, no empezó a mirar las tierras que tenía, no empezó a mirar los ejércitos que tenía, no empezó a hacer nada de eso. ¿Sabe qué fue lo primero que hizo David? ¿Sabe qué fue lo primero que hizo David? Fue a traer el arca de la presencia de Dios. Amén, amén. Ese reino sin la presencia de Dios no es nada. Y lo primero que hizo David fue ir a traer el arca de la presencia de Dios. Y era un ritual completo para llegarlo al trono, al lugar del reino. Pero cuando iba llegando, alguien lo menospreció. Puede ser que alguien está aquí con el deseo, yo lo estoy mirando, otra vez buscando. Puede ser que alguien esté ahí con su corazón quebrantado y alguien esté menospreciando eso. Cuando David llegó allá, su esposa lo menospreció. Pero David dijo: ¿sabe qué, mujer? No me importa nada. Yo soy un sediento de esta presencia. Yo necesito este Dios. Y si a ti no te parece, allá tú con ese pensamiento, pero me haré más vil, lo buscaré hasta que Él habite en mi corazón, hasta que Él me llene. Por eso lo primero que alguien debe hacer en esta noche, si quiere que Dios lo llene, es decir: yo necesito de ti, Padre mío. Yo anhelo que tú me llenes. Yo anhelo que tú me des todo lo que tú quieras, que me manejes en esa dimensión del Espíritu Santo. Qué bueno que ninguno en esta noche se quede sin reconocer que necesita que Dios lo llene en esta hora. Lo segundo que debe hacer es clamar y buscar. No se puede quedar quieto. La Biblia dice en un salmo muy importante en la palabra de Dios, el Salmo 42, ¿ya se lo sabe usted muy bien? Como el ciervo brama por las corrientes de las aguas. Los hijos de Coré mencionan este salmo. Oh, como este siervo brama por las... Y empecé a mirar, ¿por qué dijeron esto estos hombres? ¿Por qué escriben este salmo? ¿Qué estaba pasando? ¿Qué estaba sucediendo? ¿Por qué este clamor? ¿Por qué esta petición? ¿Por qué esta búsqueda? ¿Por qué esta intensidad? Porque este versículo tiene una intensidad, tiene una fuerza desmedida. Usted lo ve como el ciervo brama, como las corrientes de las aguas. Y parece una poesía bonita, parece una frase bonita, pero más de ser una frase bonita, más de parecer poesía, había un clamor en estos personajes, había una petición intensa, había algo que estaban necesitando y buscando. Y empecé a mirar algunas ilustraciones, y de todas las que miré, hubo una que me llamó la atención. Y esa petición, el escritor ve al ciervo, un animalito muy especial, muy querido, muy bonito como tal. Y el ciervo tiene bramidos especiales. Tiene un bramido para momentos de aparearse, tiene un bramido para cuando va a comer, tiene un bramido para diferentes cosas. Pero hay un bramido que lo identifica, que está en agonía.
tiene un bramido que lo identifica, que está en peligro. Y esa expresión que dice el salmista, como el ciervo brama por las corrientes de las aguas. El ciervo, cuando está el calor intenso, su cuerpo empieza a sentirlo, empieza a consumirlo, empieza a sudar, y no solamente sudar, empieza a emitir olores fuertes. ¿Y qué tiene que ver ese olor fuerte? Ese olor fuerte lo detecta a sus depredadores. Lo expone a los depredadores. Por eso dice el salmista, como ese siervo que está necesitado, como ese siervo brama, no es un bramido por ahí cualquiera, es algo que sale, miren, desde acá. ¿Usted alguna vez ha tenido un clamor desde adentro? Una vez llora, pero hay momentos que el lloro no es el mismo. Una vez se quebranta y llora así, pasa un momento difícil. Pero hay momentos que nos sacude, que sentimos que algo está recurriendo desde adentro, que nos descompensa, que nos va a tumbar. Hermano, mira, hay veces que nos sentimos mal, pero hay momentos que sentimos que el mundo se nos cae encima, que sentimos que desde adentro hay algo que está clamando dentro de nosotros. Y ese siervo que bramaba decía, si él brama, él está buscando corrientes de agua. ¿Y sabe qué hacía el siervo? No llegaba a la orilla solamente bebía, él se metía a lo profundo del agua y se zambullía, que el agua le quitara ese hedor o ese hedor intenso y pudiera refrescarse del agua. Por eso es el grito de un hombre desesperado por la presencia de Dios. Oh, el salmista lo mira y dice, así como ese siervo, así está mi vida, sedienta de la presencia de Dios. El escritor mira la escena y se compara sediento. Hermano, mire, no es una simple petición, no es un momento de un culto solamente, es alguien que está necesitado, que si no se llena puede morir, que si Dios no lo llena, él siente que muere. Oh, ese siervo es como esa persona que no hace una oración de paso, no viene y aplaude solamente, él tiene una necesidad desde su alma. Y él no mira si alguien más la tiene, él viene a saciarse él mismo. Él dice, hoy nadie sabe de mi vida, hoy nadie sabe lo que pasa en casa, hoy nadie sabe lo que estoy pasando, pero necesito que Dios me llene. Hoy vengo a buscarlo a él. Al principio leíamos un versículo muy especial. Oh Dios, tú eres mi Dios, te buscaré con afán. El salmista dice, oh, tú eres a quien puedo recurrir, tú eres a quien puedo buscar. Yo quiero decirte en esta noche, aquí hay un Dios que te escucha, aquí hay un Dios que se interesa por tu vida, aquí hay un Dios que sabe lo que pasa constantemente en tu vida. Él sabe tus mañanas, tus madrugadas, tus tardes, tus noches. Él sabe tu vida, y el salmista se apropia de ese Dios. Tú no tienes un Dios prestado por ahí, tú tienes un Dios que te pertenece y le perteneces a Él. Por eso David nos diga diciendo, ay, ¿será que puedo acercarme? ¿Será que eso? Y si eso lo dice David, ¿cuánto más nosotros que hemos sido redimidos por la sangre de Cristo Jesús? David se siente enfermo en su corazón. ¿Sabe algo, hermano? En esta expresión, David no pone toda su diligencia a conquistar más reinos. Ya a David no le importa tanto los reinos, no le importa tanto la casa, no le importa tanto los tesoros. David no le importa tanto, oh, que le canten, ay, David mató sus miles, Saúl mató sus miles y David a sus 10,000. A David no le importa tanto el aplauso, no le importa tanto la palmada. David solamente tiene una intensidad para algo.
es quiero ser lleno de esta presencia. Amén. Yo no sé cuál es su máxima preocupación acá. Que me mencionen un canto, que me den este puesto. Oh, hermano querido, no debe ser nuestra mayor preocupación. Nuestra mayor deseo en esta noche es: yo quiero que Dios en esta noche se me meta en las penas, se me meta en el alma, que este cuerpo lo sienta completamente. Aquí está el poder del Espíritu Santo. Y si alguien está deseoso, hoy ese poder lo puede llenar. Hoy ese poder lo puede llenar en esta hora. Aleluya. Pero voy a decirte en el nombre de Jesús: cuando alguien está en búsqueda de clamor, está en modo adorador. Cuando alguien quiere de Dios, él se pone como, usted coloca el teléfono, modo avión, modo silencio, modo eso. Cuando alguien quiere de Dios, se pone en modo adorador. Él no mira si alguien más está cantando, él no mira qué alabanza viene, él no espera que le canten la que a él le gusta. Él solamente viene a decir: yo quiero que me llenes, aquí está mi vida. No hace falta empujarlo, no hace falta decirle que aplauda, no hace falta decirle que gloria a Dios. El que quiere de Dios, él se bota ante la presencia de Dios. Él derrama su corazón. Él sabe la oportunidad que tiene en esta noche. Él sabe que aquí está el que le puede llenar. ¿Sabe algo, hermano, en el nombre de Jesús? La Biblia dice: pedid y se os dará. Buscad y hallaréis. Perdón. Pedid y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad y se os abrirá. Si usted supiera en el contexto que se dice eso, usted se apropiaría del Dios que tiene. Porque el Señor dice: todo aquel que pide recibe, el que busca halla, y el que llama se le abrirá. ¿Y qué padre de vosotros? Dice el Señor. Escuche eso. Porque cuando alguien necesita de Dios, Él es un padre que te escucha. Cuando alguien viene a acercarse a Dios tal y como es, Dios no se esconde de tu vida como tal. Amén. Gloria a Dios. Escúchame eso en el nombre de Jesús. Ese texto, el Señor lo replica: pedid y se os dará. Yo recuerdo muy bien, porque dice: ¿qué padre de vosotros, si su hijo le pide qué? Una piedra, le va a dar un pan? O al revés. ¿Qué padre de vosotros le hace? Y me recordé algo que me pasó. Porque cuando yo salí al ministerio, y antes de salir al ministerio, mi padre me dijo algo. Mi papá, hermano Jesús lo conoce. Mi papá me dijo esto: yo, hermano, no importa la circunstancia, no importa el momento, no importa la dificultad, no importa lo que haya pasado, si necesitas algo de mi compañía, si quieres hablar con alguien, puedes tomar el teléfono y me puedes llamar. No importa la hora, si son las 12 de la noche, si es la 1 de la madrugada, yo quiero hablar contigo, Jorman. Oh, si quieres hablar con alguien, tú sabes que me puedes llamar. Mi papá, que no es perfecto, está todavía en ese proceso de perfección, en el camino de perfección. Pero él me dijo un día: tú eres mi hijo y te amo mucho. Y si algo necesitas de mí, yo quiero estar dispuesto en contribuir en lo que más puede hacerlo. Y déjeme decirle, trata de hacerlo constantemente. Busca cómo hacer todo eso. Y cuando escuché la expresión de él, oh, recordé de una vez este texto de la palabra de Dios. Si su padre, según padre de ustedes, ¿qué padre de ustedes haría tal cosa? Si ustedes, siendo malos, saben hacer eso, cuanto más este Padre no les dará el Espíritu Santo al que se lo pida, al que lo anhele, al que lo busque en esta noche.
¿Quién necesita en esta noche de esta presencia bendita? ¿Quién está deseoso? Aquí hay un buen Padre que te conoce. Él sabe tus debilidades, tus flaquezas. Él sabe todo de tu vida. Y tal vez muchos pueden alejarte de ti. Tal vez muchos pueden hacerte a un lado. Pero si alguien en esta noche dice: Padre, yo necesito que esa buena fuente se acerque a mí, esa buena fuente me bendiga en esta hora. Yo recuerdo de pequeñito, durmiendo en un cuarto. Mi papá dormía en otro cuarto hacia la distancia. Y recuerdo muy bien que pequeñito, a mis 8 años tal vez, o 5 años, recuerdo muy bien que me levantaba con pesadillas. ¿Y sabe qué hacía de una vez? ¿Qué cree que gritaba un niño a esa hora? ¡Papá! Y se abría una puerta a la distancia, alguien corriendo. Hijo mío, ¿qué te pasa? No tengo miedo. Tranquilo, aquí está la presencia de Dios. Y yo puedo pensar, sin mis temores más grandes de pequeño, alzaba una voz a un padre físico y él corría a ayudarme. Cuanto más este Dios pueda acercarme confiadamente y decirle: oh buen Padre, aquí estoy necesitado. Si tú no me llenas, no sé qué va a pasar conmigo, pero si estás prometiendo esta bendición, yo quiero ser lleno de este Espíritu Santo. Quiero terminar diciéndote esto en esta hora. Alguien que necesita ser lleno debe reconocer su sed, debe clamar y buscar, y lo tercero es: debe beber. Alguien que esté sediento, reconoce su sed. Alguien que está sediento, busca y clama. Pero déjeme decirle algo en esta noche: todo aquel que se acerca a él, que crea que le hay, beberá de la fuente de agua viva. Jesús un día se puso en pie y dijo eso, mirando la multitud, mirando los corazones, porque el Señor atraviesa con su mirada cada corazón. Y el Señor, mirando la necesidad de todos, dijo: si alguno tiene sed. Hizo una expresión maravillosa en una festividad importante de la fiesta de los tabernáculos: si alguno tiene sed. El Señor dijo: venga a mí, beba. El que cree en mí, como dice la Escritura, de su interior corren ríos de agua viva. Usted tiene sed de Dios en esta hora. ¿Quién tiene sed de Dios aquí en esta noche? ¿Quién anhela algo de Dios en esta noche? ¿Quién desea más de Dios aquí en esta noche? ¿Quién desea que Dios lo lleve a cosas sobrenaturales? ¿Quién desea que Dios derrame esa presencia sobre él? El Señor dijo: si alguno tiene sed, hace una pregunta: si alguno tiene sed. La misma pregunta resuena en esta noche: ¿alguno tiene sed de Dios? ¿Alguno quiere algo más de Dios? Jesús dijo: venga a mí y beba. Voy a decirte en el nombre de Jesús, cuando se agarra el agua y hace eso, yo tengo, si hago eso, el agua va y llega al estómago, pasa todo el mecanismo, pero usted nunca le dice al agua: tantos miligramos o tanto para el cerebro, tanto para la vesícula. Milagrosamente usted toma el agua, la absorbe, y sin que usted le indique nada, ella se distribuye para todo lado, tanto para la vesícula, tanto para este organismo, tanto para este órgano, tanto para el cerebro. Quiero decirte, de la misma manera, cuando usted no le indica esa agua, de la misma manera, en esta noche alguien debe permitir en esta ciudad que la presencia de Dios lo llene. Y tú no le dices a Dios qué tiene que hacer en tu vida. Él sabe qué tiene que hacer en tu vida. Él sabe qué tiene que cambiar. Él sabe qué tiene que llenar. Él sabe qué tiene que hacer contigo. Pero hay una acción que le corresponde a usted, y es beber de esa agua. Yo quisiera que se pongan en pie en esta noche en el nombre de Jesús.